plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 21 fulan Abríl tinan 2026, bankada PLP rekomenda ba governu, liuhusi Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, bainhira muda restus mortais iha Hospital Nasionál Guido Valadares ba Jardim dos Heróis Metinaro, presiza koordena ho família. Rekomendasaun ne'e hato'o husi deputada bankada opozisaun PLP, Maria Angelina Sarmento, katak governu liuhusi Maklan presiza koordena ho família, molok muda restus mortais iha Hospital Nasionál Guido Valadares ba Jardim dos Heróis Metinaro. Reprezentante povu ne'e afirma, restus mortais sira ne'ebé rai iha Hospital Nasionál Guido Valadares kuaze liu ona tinan 10, maibé família sira ladauk hatene sira-nia ruin. Tanba ne'e, iha semana kotuk, Maklan deside lori restus mortais sira-ne'e ba tau iha Jardim dos Heróis Metinaro, maibé infelizmente la koordena ho família, entaun família sira la simu no husu responsabilidade ba Maklan, tanba sá muda sai husi fatin ne'e. Tuir deputadu Maria Angelina, restus mortais ne'ebé muda husi Hospital Nasionál Guido Valadares ba Jardim hamutuk 15, ne'ebé inklui ona Sarjentu Aquiles, saudozu Ponciano no saudozu João Teodósio. Enkuantu antes ne'e, governu tenta halo teste DNA ho família iha nasaun rua, maibé to'o agora la deteta ho família ida ne'ebé pertense ba saudozu ida ne'ebé, nune'e halo dúvida ba família sira. Tanba ne'e deputada Maria Angelina husu governu molok atu foti desizaun polítika, presiza halo koordenasaun ho família sira, atu família bele sente Estadu dignifika sira, no respeitu mós direitu família atu hatene sira-nia restus mortais. Ikus liu, ha'u-nia intervensaun ida-ne'e ha'u hakarak hato'o ba Maklan, favór ida koordena didi'ak ho família sira, husi restus mortais sira ne'ebé liu tinan 10 ona, tau hela iha Hospital Nasionál Guido Valadares, sira-nia ruin ne'e tau de'it liu tinan 10 ona, mas iha semana kotuk Maklan deside atu lori restus mortais sira-ne'e ba tau, muda fatin ba fali iha Jardim dos Heróis Metinaro. Maibé infelizmente la koordena ho família sira. Entaun família sira la simu hodi sira ba husu responsabilidade Maklan nian, tanba saida mak muda sai husi ne'e. I liuliu iha restus mortais sira-ne'e hamutuk iha 15, maibé iha ne'ebá inklui mós restus mortais Sarjentu Aquiles nian, saudozu Ponciano no saudozu João Teodósio, ne'ebé ha'u foti dala ida ona iha plenária ne'e, tanba tinan hira ba kotuk governu tenta halo foti sample família nian atu halo teste DNA iha nasaun rua, mas to'o agora la deteta sira-nia DNA ho família sira. Entaun, seidauk bele identifika restus mortais ida-ne'e pertense ba sé nian, saudozu ida ne'ebé nian. Nune'e mak família sira sei dúvida hela até agora, mas derrepente deside atu lori restus mortais totál na'in 15 ne'e ba iha Jardim dos Heróis Metinaro, sein koordena ho família sira. Tanba ne'e mak ami husu ba governu, sira-ne'e hotu mesak heróis e mártires da pátria ne'ebé mate ba ita-nia ukun rasik an ida-ne'e. Tanba ne'e mak atu halo desizaun polítika ruma, presizamente iha koordenasaun ho família, atu família sira sente katak Estadu dignifika sira, maibé respeita mós família sira-nia direitu atu hatene sira-nia restus mortais sira no halot iha ne'ebé família sira mós iha direitu atu hatene ida-ne'e. Mak ne'e de'it, Señora Prezidente, obrigada barak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.